abasaba iga bagukwana emiyomo chiga onyamira nigo bagendere ko bakomochia enchira esaku kyomogusi kyagendere ko bagekumbiwa mono asengaki entambe. On the recent Nyamira etogochesa eligi ya inze sana from all the government we have had. At the moment inga togokwana, there is no serious state appointment from Nyamira County, and we have never had that. Omogusi nanarene mono Nyamira tararoroka nande ase oborai bwenseye obu bukora urumoske William Ruto nande muna achaka rose ntukiriko nga broad based government twabugetenga Nyamira naroroka neime abanyamira basomete babata abana basomete nigo bawarukirie watagokiwa kwabo injira barayikuru asoro ngorigarwe county ya Nyamira bagokora emirimo yabo asibano bagendere ko bakubagane ko bakorera emirimo yabo bwikirano. Nyamira tabwati kende are togerie osikolira se kisemi gisegi choka agaiga tobwate Nyamira omorayo monene ochagaiga oto university abantu babekire chikezi koti chinyinge osikolira nere se bintu binde byekibara kibesa charu chinyinga ari kuri national government lakini ndo chiro chesegeti osenjinu mo chiroche njiregetiga kibara chito chabira makori njiri gweteka nigo boigo abasaba iga bagendere ko bagosegeta obomo bumogusi into korengana mona barabu bateberekererere egesaku kyomogusi kugendera mutwe kemagenderero. We have had occasions the president yegocha yato egento on papers but kwa ground hakuna kitu. As we speak ntobu at national project ongoing in Nyamira, both in national and where county level. So we want to ask our people before 2027 we can to strategize, we can to chamo as a community about the political is what local, and we must start now. Asaba iga barense yeri abuli irimanyakantemu na agenda 27 nigo balire eiranga mbatunyara kwa bago twara umusangerekano uyura baleta mabamenyikuru ase county ya Nyamira elio goitona ekyabarayi babakoreire ene movement ekogenda mutu yachakire saizi bwatete economical socially ochimutu tokolera nina political ekiagera twarorire kero Nyame ekobocha yaba gukenya itonga ki inuna magusinki mubwate yanyora abagusiye tokorwana ntwe kwerutana na guchiga iga ntobwate kento kezana ki abagusiye na ntu twachirega ne chikura cheito 1.5 million na ntu totete chisies bozini sana ntori konyora nguru echi igo ntu twachirega iga togotebya abantu baito bonse pion Sunday chitariki 29 iga ari nyama ya stadium ntororore tokorega ntu gekoro sensitization ekiagera ntomete ntobwate large number ya vijana bietu byakorere form 4 bitabwati kura tobwata abana baita bange bakorere university abande batabwati kura. We are going to make a special request noena ase chief tobange noene sensitization abana baito babwate chikura bali babwate bibande bae waso bwangu yagira 2027 imambiende busenaki 2027 imambiere na inde totete tokore sensitization unabasa kuripota ligata seniki ya uwanje tekia gatembe inchego nkuru kwa Polycarp okara.